Ini jasemet abinong et ke parti higanang bong dakla media je phase setkan lapu kaciput hadi ini tingkat tang nak hai so tami tumi isi heglong lo mane sipson hanse alam pena posi karbiang long arat aphan isi pene ala media long kangni ini emosional hoi hai son na pene rat engine so mimi son si umat parti kan naplung jui lobon kwa sona sistem se kepadam setelah kali karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapacini kangtung ala hello mopen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang li nang than lo 2020 aning kan house ni tum seng lo manja chingri club lo ada sen tum seng lo lapen tu 2020 yang bong pen nilitum acik lo jon bang le tum ke mai pe do pomrena dikwel ke lapen kopia positum acik lo jon bang itu mai pe do pomrena ko ma itu ma parti ke aki milang lapen itu ma komiti mata itu mane members ta du ilang open a joksi tum acik lo jon bang meeting do ponang ko sindum cerai kon la sini tum calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon bang tarik cap la ke itu meeting do pondom nang ko cerai kon le la so pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang ji tong dun de arpu ke claim ni tum theklong lo theklong si nilitum phi thuni tum chingwai thulo khala so ahura bang ke kupulo itu la puson ke mai meeting nang tong dun te kupulo ko masi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan komiti olalong hadang itum di fuel pen itu meeting itu hut itum hadak ceparai lo je itum la pugalilo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke bang de ke itum la ke chok si pigalam lo posi job non ciklo jon thomang bong meeting nang si tong dun de pinabang pu abang thiephan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi opik lo ke bang atum topik la pen congress bena chi pen ke bang atum topik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je tum si do uluk usini tum hala so meeting hut itum chingwai pon lo masi darong mirdan community holalong ni tum ka chingwai hoda bangke ante la so lam bangke itum pinia mat ke itum pithir thip nang nelo pusi uthot la 10/09/2022 ani bangke itum paper kraksi ampar ke uthot meeting hut 10/11/2022 lake lada adorso komiti holalong si nilitum peman ponlo LA meeting ama hala so hoda bangke resolution endelo ni itu resolution endelo ama si komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang han ke itum aku kestame pisum pona usin itum keceraya tengpen hala sorni pen itum la LA komiti pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 acik lo ke 11 adet ke lagi itu ke every month 10 lo meeting itu la se hala suarni pen nilitum alang ni phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo ulo de ladak ciklu jon ko ando lo nang litum visa thabi rakata ha 7-8 months tamane ni tunge kelang lo je alang li meeting wangi mene kolam lah kata wang wedel lo
Lasi niligi pui pu bangke da karbiang long rat APSLC paning itu tiara do anda mane ningi pidam nang sia lama vela ke di fuel alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ki koyara da pantuning rilo la ke hang iningi pidam nang sia lam ta ve la pen hang iningi solam ta ve apen la ke isi LA long Klub nang ji a komiti la pente intang kring nang ipu a phan sini ditum la ke klempo la pen alang di phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen abang apel la tasipson han sedet kali ada media thengno dolang edi kini je mane waiting list dolang to hedi dolang आधे पीछे मत दी आर पूगे राय क्लेम लो नी गानी नी तो ना मीटिंग में वही बोलो दे लगे सी लगे कि प्लान लांग मा लगे पार्टी yang tang लांग मा इनके एमपी इलेक्शन के नंगा ले लो के मत दी हो लासी नीली तुम ला बांके क्लेम नंग को अमा नॉन का प्लान तु कमांग तु मेन नहीं अबांग के ला बीजेपी आईटी सेल तुम अबांग है दी हो आमेक जान थे आनो जान थे जब तक चूता थे वांग वे मत सोशल मीडिया लोग हंग जो ले डाक दो के हो दो पेक ना हो इली तुम चेक लो है नी ता दो कभी बीजेपी आईटी सेल लोग से नंग चोंपा लासी लगे APSLC apa ning के चेहरा रा तुम मांगू नंग ने एन हाला ini pineda komen ke top do pig ho al hai an sa tamil la bangke itu manghudam nang nilo lasi alang li meeting nang chetong tu nili tum la register do that la ke nili tum attendance register lo la di fuel lo attendance register lo la so teng ben ni la kha et lo alang ni ningkan ke thom lengchen lo ningkan ke thom bolo te chikloyon thong kebra throk chikloyon thong kebra throk angbong ben alang ni meeting nang ke attend vice president bang sipson hanse bang chikloyon phowe Olote ningkan isi long ke peni cikloyoni vaksin bocor to hai di inke alam li ke not vice president laso posi la ke ni tonta lang nang kok lo la si arku pen ke pisu nang kok lo asila da ininge oi dam nang jadi adin be alang ni nang ke tenu na det la hello 24/08/2020 la bangkalang ni fan vice president ke bakar ni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang setong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini silang cetong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hada kopuni lo koloni lo nang cetong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo alang li na cetong dun la si lata ke Pene central atum phanda ke koya lama ve la pente lada komane phan ningke oidam nangji palam ta ve jong si APSLC intang nangji pulote arpu dolor teng aita nangne neligi pui bo bangge mo pen to president ki poson si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nangji pulo matidi la ke pasuntang an arputa aku cipitu ernain pulo matidi la bangke ni tum mane kipu bangtu bangke la hello hala a constancy long non sipson hanse bang bisaralam hadap donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dudun kaduk kawe ela pen meeting ka errands la pen LA long ta meeting nang ke dudun kaduk kawe active no pude laga arpu ka lang dun siklem long ko masiklem long ala lale hai asila ke mane phan pekpi de ji mane phan pegi po pek de ji lama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin na sin ni phan arpu pe nang pasun plot bole hai nilitum ladang resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang kole ka cerai kali hala sohu labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang kole ke cerai kali mane sokos notice ta nang nelo ya ta nang nelo mane continue batai ke thom jong si alang li tum eten de
ba jok abang pu abang pile etem de posatame ning la ceklo yon thomang bang si meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke emang proposip apram bang ke cerai la hello la sila soteng mesini tum ke claim pot la si ala arpu bang posatame alang itum jong si ke claim tu aku active tu tulo tela ke kumasi ke claim na lang di ke cipidu tum si claim nang tu la ahok alam lo tame rat inside non kato be 36 months ang bong pen alang li ceklo yon po an ke mane ningkan ke thomang bong ke ceklo yon po an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vipi ke dia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo kijane alang li tum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mene la se media theng no dam de aposi nili tum ta pini media pen thru nang to media hoi pen karbiang longara ra phan nili tum pachini nang kok lo kasa binong era bangke party janang bong pen media theng no chipu bang di langge pini si pini ding hak ta ang na the to ta ning oi nang ne ado be karbiang longara tum an me lasso pena joksi APSLC kayak ciprit pun potong ho ini hiri potong ho pukul lagi ini potong mata dam nang ni lagi lason la LE long alam pena posi la jesu ada alam pena pot bangke lagi thang ke hinu le dam di lagi sining di dam nang la hello nang tuhan pacini ke